Pisalema 16, Ndzhaka yo saseka ngopfu, xitlhokovetselo xa Davhida. We Xikwembu ndzi hlayise, hikuva hi wena khokholo ra mina. Eka hosi ndzi ri, hi wena n'winyi wa mina. A ndzi kumi ntsako loko ku nga ri ha wena ntsena. Loko swi ri swikwembu leswi va nge swi hlawulekile laha tikweni, ni leswi va nge swi ni matimba, leswi khale a ndzi swi tsakela, ndzi ri, lava tsutsumelaka eka swona va tivangela maxangu layo tala. Mina ndzi nga ka ndzi nga swi phahli hi ngati, hambi ma ri mavito ya swona a ndzi nga ma kumbuki. We hosi, hi wena ndzhaka leyi ndzi averiweke yona, hi wena u ndzi timulaka torha. Vutomi bya mina byi fumbarheriwile hi wena, ndzi averiwile vutshamo etindhawini leti tsakisaka. Ina, ndzi nyikiwile ndzhaka yo saseka ngopfu. Ndzi tlangela hosi, yona leyi ndzi letelaka, ni vusiku ripfalo ri ndzi tsundzuxa ta yona. Minkarhi hinkwayo ndzi rhangisa hosi emahlweni ka mina, ndzi nga ka ndzi nga tsekatseki, hikuva yi le vokweni ra mina ra xinene. Hikokwalaho mbilu ya mina yi tsakile, nomu wa mina wu ba nkulungwana, na wona miri wa mina wu titwa wu hlayisekile. We hosi, a wu nga ndzi nyiketi exivandleni xa vafi, a wu nga ndzi yisi enon'wini wa sirha, mina ndzi ku khongelaka. U ndzi komba ndlela ya vutomi, laha u nga kona ntsako wa khapa. Evokweni ra wena ra xinene ka tiphiniwa hi laha ku nga heriki. Pisalema 17, xikhongelo xa munhu loyi a ngo dlawela mahala, xikhongelo xa Davhida. We hosi, twana ntiyiso wa mhaka, rhiya ndleve u twa xirilo xa mina, yingisa xikhongelo xa mina, hikuva xi huma enon'wini lowu nga riki na vuxisi. Ku pembela ka mina a ku hume eka wena, mahlo ya wena a ma vone ntiyiso wa mhaka. U ndzi endzerile nivusiku ku ta xiya mbilu ya mina ni ku ndzi kambisisa, kambe a wu kumanga nchumu xa tingana. A ndzi vulanga nchumu xo biha hi tlhelo ra leswi vanhu va swi endlaka. Swiletelo swa wena ndzi swi hlayisile. Ndzi tiyiserile ku famba hi tindlela leti u ndzi leriseke tona. Milenge ya mina a yi hambukanga emintileni ya wena. Ndzi huwelela eka wena hikuva u ta ndzi hlamula, we Xikwembu. Tshineta ndleve ya wena eka mina u yingisa leswi ndzi swi vulaka. Komba ku hlamarisa ka tintswalo ta wena leto tshembeka, wena muponisi wa lava balekaka valala va vona. Va ta lava vutumbelo evokweni ra wena ra xinene. Ndzi hlayise tanihi ndzololo ya tihlo ra wena, ndzi tumbete endzhutini wa timpapa ta wena. U ndzi fihla eka lavo homboloka lava va ndzi hlaselaka, vona valala va mina lavo chavisa, lava va ndzi rhendzeleke. Va file ripfalo, a va tsetseleli, va tikurisa hi ku vulavula. Sweswi va ndzi rhendzerile, va lo hono mahlo, va lava ku ndzi wisela hansi. Va fana ni nghala leyi nga ni mahika ya ku bvanyangeta, va bvutamile tanihi n'wana wa nghala exihlahleni. Suka u yima we hosi, va hlanganise, u va wisela ehansi. Ndzi lwele hi fumu ra wena eka vanhu lava vo homboloka. We hosi ndzi ponise hi voko ra wena eka vanhu lava vo biha, lava averiweke vutomi bya nkarhinyana ntsena. Va xurhise hi leswi u nga va vekela swona, vana va vona a va kolwe ha swona, va siyela ni vatukulu va vona. Loko a ri mina, ndzi ta vona mombo wa wena ndzi ri loyi a pembeleke, loko ndzi pfuka, ndzi ta kolwa hi ku ku vona wena hi xiviri xa wena. Pisalema 18, risimu ra Davhida ro tlangela ku ponisiwa. Risimu ra muyimbelerisi, Pisalema ya Davhida, nandza wa hosi Xikwembu, siku Davhida a ponisiweke hi hosi eka valala va yena hinkwavo ni le mavokweni ya Sawulo. U yi dzunisile hi risimu leri a ku: Ndza ku rhandza we hosi, wena matimba ya mina. Hosi i vutumbelo bya mina, i khokholo ranga ni mukutsuri wanga. I Xikwembu xa mina ni ribye ranga leri ndzi tumbelaka eka rona, i xitlhangu xa mina lexi nga ni matimba ya ku ndzi ponisa, naswona i khokholo ra mina. A ku dzunisiwe hosi, ndzi huwelela eka yona kutani ndzi ponisiwa eka valala va mina. Mapindzi ya rifu a ma ndzi tsondzerile, ni maboboma lama lovisaka a ma ndzi khukhurile. Xivandla xa vafi a xi ndzi phasaphasile hi tingole ta xona. Rifu a ri ndzi rhiyile ntlhamu wa rona. Emaxangwini ya mina ndzi vitanile hosi, ndzi huwelela eka Xikwembu xanga, kutani xi twile rito ra mina xi ri etempeleni ya xona loko ndzi rila eka xona. Xi ndzi twile, kavaloko misava yi ninginika yi tsekatseka, kutani masungulo ya tintshava ma rhurhumela ni ku gudlagudla, hikuva hosi a yi pfurha hi vukarhi, tinhompfu ta yona ti huma musi, ni nomo wa yona wu huma ndzilo lowu herisaka, makala lama vuvumelaka ma huma eka yona. Kutani hosi yi ovela matilo ehansi, yi rhelela yi tlhandlekile milenge ehenhla ka papa ra ntima, yi khandziya golonyi ya mapapa, yi haha ha yona, yi rhelela yi ri etimpapeni ta moya. Hosi yi tisiva hi xinyami matlhelo hinkwawo, ehenhla ka yona ku ri ni mapapa lamakulu ya ntima yo tala mati. Rihati ri vangama emahlweni ka yona emapapeni, ku huma xihangu ni makala lama vuvumelaka. Kutani hosi yi bonga yi ri etilweni, Xikwembu xa le henhla-henhla xi huwelela hi rito lerikulu, xi humesa xihangu ni makala lama vuvumelaka. Hosi yi copa valala hi miseve ya yona, yi va hangalasa, yi vangamisa rihati, yi va hlanganisa tinhloko. Ehansi ka lwandle ka vonaka siku u karihelaka valala va wena, we hosi. Masungulo ya misava ma fununguriwa siku vukarhi bya wena byi bulukaka. Hosi yi tshambulutile voko ra yona yi ri ehenhla, yi ndzi khoma, yi ndzi humesa exidziveni, yi ndzi ponisile mavokweni ya nala wa mina wa matimba ni ka lava a va ndzi venga, hikuva a va ndzi tlula hi matimba. A va ndzi siverile loko ndzi ri ekhombyeni, kambe hosi yi ndzi seketerile. Yi ndzi tshunxile yi ndzi lamulela hikuva ya ndzi tsakela. Hosi yi ndzi nyikile leswi yelanaka ni mintirho ya mina leyo lulama, yi ndzi hakerile leswi ringanaka ni ku tenga ka mavoko ya mina, hikuva ndzi fambile etindleleni ta hosi ni ku xi johela a ndzi xi johelanga Xikwembu xa mina. Swileriso swa xona hinkwaswo ndzi swi hlayisile ni milawu ya xona a ndzi yi tlulanga. Hosi a yi kumanga nandzu eka mina hikuva ku dyoha a ndzi ku chava ngopfu. Hikokwalaho hosi yi ndzi hakerile leswi yelanaka ni ku lulama ka mina ni ku tenga loku ku voneke emavokweni ya mina. We hosi u tshembekile eka loyi a tshembekaka, a wu veki nandzu eka munhu loyi a nga riki na nandzu, u komba ku tenga ka wena eka loyi a tengeke, kambe u komba ku tlhariha ka wena eka loyi a endlaka leswo homboloka. Hi wena la ponisaka vaxaniseki, kambe u tsongahata lava tikurisaka. Hakunene hi wena la ndzi lumekelaka rivoni, we hosi Xikwembu xa mina wa ndzi voningela exinyamini. Hi ku pfuniwa hi wena ndzi nga pyanyetela ntlawa wa vahlaseri, hi matimba ya wena Xikwembu xanga rirhangu ndzi nga ri tlula. Tindlela ta Xikwembu ti hetisekile, leswi hosi yi swi vulaka swi kumeka swi tiyile, hi yona xitlhangu xa hinkwavo lava tumbelaka yona. I mani la nga Xikwembu loko ku nga ri hosi ke? Ribye ra vutumbelo i mani ehandle ka Xikwembu xa hina xana? Hi xona Xikwembu lexi ndzi haverisaka matimba, lexi xi ndzi pfulelaka ndlela yo fambeka swinene. Xi vevukisa milenge ya mina ku fana ni ya timhunti, xi ndzi tiyisa eka xiyimo xa mina xa le henhla. Xi ndzi dyondzisa malwele ya nyimpi, mavoko ya mina ma kondza ma kota ku konga vurha bya koporo. We hosi u ndzi tamerise xitlhangu ku nga ku ponisa ka wena, voko ra wena ra xinene ra ndzi seketela, wa ndzi kurisa loko u tikarhatela mina. U ndzi boxela ndlela yo anama yo famba ha yona, kutani milenge ya mina a yi rhetemuki. Ndzi hlongorisa valala va mina ndzi kondza ndzi va kuma, a ndzi vuyi ndzi nga si va herisa makumu. Ndzi va fayetela kutani va tsandzeka ku pfuka, ndzi va wisa ndzi va kandziyela. U ndzi haverisa matimba ya ku ya enyimpini, u sindzisa lava a va lwa na mina ku ndzi khinsamela. U endla leswaku valala va mina va ndzi komba xikosi, kutani lava va ndzi vengaka ndza va herisa. Va tlhava mukosi kambe a ku na loyi a va lamulelaka, va huwelela eka hosi kambe a yi va hlamuli. Ndzi va sila ku fana ni ritshuri leri hahisiwaka hi moya, ndzi va kuha kukota ndzhope egondzweni. U ndzi kutsurile loko tiko ri ndzi pfukela, u ndzi vekile ku va mufambisi wa matiko, kutani vanhu lava a ndzi nga va tivi sweswi i malandza ya mina. Kan'wekan'we loko va twa ta mina va tinyiketela eka mina, vanhu. Vambe va ta eka mina va tilondlile, va hela matimba, va huma hi ku rhurhumela emakhokholweni ya vona. Hosi Xikwembu xa hanya, a ku dzunisiwe xona xi nga ribye ra mina ra vutumbelo, a ku twarisiwe Xikwembu lexi xi ndzi ponisaka. Hi xona Xikwembu lexi xi ndzi rihiselaka, lexi sindzisaka matiko ku va ehansi ka mina. We Xikwembu wa ndzi ntshunxa emavokweni ya valala va mina, hakunene u pfuna ku hlula lava lwaka na mina, u ndzi lamulela eka vanhu va tihanyi. Hikokwalaho we hosi ndzi ta ku twarisa exikarhi ka vamatiko, ndzi ta yimbelela tinsimu ndzi dzunisa vito ra wena. Hosi Xikwembu xi nyika ku hlula lokukulu eka loyi xi n'wi vekeke ku va hosi, xi komba tintswalo ta xona leto tshembeka eka Davhida muhlawuriwa wa xona, ni ka vatukulu va yena hilaha ku nga heriki. Pisalema 19. Ntumbuluko wu dzunisa Xikwembu. Risimu ra muyimbelerisi. Pisalema ya Davhida. Matilo ma karhi ma vula ku dzuneka ka Xikwembu, mpfhuka wu twarisa ntirho wa mavoko ya xona. Siku ri kanela swona na rin'wana siku, vusiku byi vikela byin'wana vusiku hi vutlhari bya kona. A swi na ririmi kumbe marito, ni mpfumawulo a swi na wona, kambe ku vulavula ka swona ku hangalaka emisaveni hinkwayo, ni marungulo ya swona ma fika evugimamusi. Kona kwale Xikwembu xi dzimele dyambu entsonga. Loko ri huma ri fana ni muteki la pfukaka endlwini ya yena, ri khoma ndlela ya rona ri tsakile kukota wanuna wa xitsutsumi emphikizanweni. Ri tlhava lomu matilo ma sungulaka kona, ri rhendzeleka ri ya tlomuta laha ma helelaka kona. A ku na nchumu lowu nga balekaka ku hisa ka rona. Nawu wa hosi wu hetisekile, wu hanyisa moya. Switsundzuxo swa yona swi tiyile, swi tlharihisa vo kala mano. Swiletelo swa hosi swi lulamile, swi tsakisa mbilu. Swileriso swa yona swi tengile, swi hanyanyisa mahlo. Ku chava hosi i mhaka leyinene leyi nga ta ka yi nga heli. Leswi hosi yi swi bohaka i ntiyiso, swi lulamile hinkwaswo ka swona. Swi navetisa ku tlula ni nsuku, hambi wu ri lowo tala, lowu tengeke. Swi tsokombela ku tlula ni vulombe, hambi byi ri lebyi tshonaka exihlengeni. Hi swona leswi swi ndzi tsundzuxaka mina nandza wa wena, ku hlayisa swona swa ndzi vuyerisa swinene. Mani loyi a nga vonaka swihoxo swa yena xana? Ndzi basise eka milandzu leyi tumbeleke, ndzi papalatise swidyoho swa lava titshembaka, swi nga tshuki swi ndzi fuma mina nandza wa wena. Kutani ndzi ta va ndzi nga ri na nandzu, ndzi ta va ndzi ponile eka vudyoho lebyikulu. Marito ya mina ni miehleketo ya mina a swi ve leswi amukelekaka emahlweni ka wena, we hosi, wena u nga ribye ra mina ra vutumbelo ni mukutsuri wanga. Pisalema 20. Xikwembu a xi tiyise hosi ya tiko. Risimu ra muyimbelerisi, Pisalema ya Davhida. Hosi Xikwembu a xi ku hlamule hi siku ra khombo. Vito ra Xikwembu xa Yakobo a ri ku sirhelele. A xi ku rhumele ku pfuniwa loku humaka etempeleni ni ku seketeriwa loku humaka eSiyoni. A xi tsundzuke tinyiko hinkwato leti u ti humeseke, xi amukela ni magandzelo ya wena lama hisiwaka. A xi ku nyike leswi u swi navelaka embilwini, xi katekisa makungu ya wena hinkwawo. Hi ta ba mikulungwana hi tlangela ku hlula ka wena, hi yimisa mijeko ya hina hi vito ra Xikwembu xa hina. Hosi Xikwembu a xi ku nyike hinkwaswo leswi u swi kombelaka. Sweswi ndza swi tiva leswaku Hosi Xikwembu xi ta pfuna muhlawuriwa wa xona, xi ta n'wi hlamula xi ri etempeleni ya xona ya le matilweni, xi n'wi nyika ku hlula valala hi matimba lamakulu ya voko ra xona ra xinene. Van'wana va titshembela makalichi, van'wana tihanci, kambe hina hi tshembela vito ra Hosi Xikwembu xa hina. Va ta hela matimba va wa, kambe hina hi ta yima hi ku tsere. We Hosi, nyika mufumi wa tiko matimba yo hlula, hi hlamule siku hi rilaka eka wena.